Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Нобэрей ди нэтыныр теухуащ нэхъыжьыфӏу къытщхьэщыта журналист Адзын Мухьэмэд. Адзын Мухьэмэд Исуф и къуэр 1391 гъэм июным и пщыкӏутхум къыщыхъуащ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм щыщ мэкъумэшыщӏэ унагъуэм. И сабиигъуэри щӏалэгъуэри здригъэкӏуэкӏари мыбдежращ. Жылэ курыт еджапӏэм классийр къыщиуха нэужь, 1754 гъэм егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэр зи гум хэпщӏа щӏалэщӏэр щӏэтӏысхьащ Хьэбэч Умар и цӏэр зэрихьэу Черкесск къалэм дэт педагогическэ училищэм. Зауэ нэужь илъэс гугъухэм къыхэхъухьа сабий псоми хуэдэу, Мухьэмэд пэщӏэхуащ лъэпощхьэпо мымащӏэ, ауэ зыми къигъэшакъым икӏи къигъэдзыхакъым. Зэманыр апхуэдэти, щыӏащ и фэ щимылъи, и ныбэ щынэщӏи, къуажэ унафэщӏ щыкъуийхэм загъэлӏышхуэу джэгуэн щащӏаи. Гъащӏэм сытым пэщӏэмыхуами, Адзыныр зэи пэжым текӏакъым, пцӏыупцӏышэу щытакъым, и гум къимыщтэ ӏуэхурэ лэжьыгъэрэ пэрыувакъым, нэхъыжьым зэрыбгъэдыхьэпхъэри, нэхъыщӏэм хуэфащэри ицӏыхуу, адыгагъэ, цӏыхугъэ, нэмыс хэлъу къэтэджащ икӏи ахэм епцӏыжакъым гъащӏэу иӏам. И щхьэкӏэ зыщӏыхьауи жыхуэтӏа педучилищэм и еплӏанэ курсым хэсу 1742 гъэм и сентябрым советыдзэм ираджащ къулыкъу щищӏэну. Хэкум и пащхьэм щихь къалэныр зэрыхуэфащэу щигъэзэщӏащ ракетэдзэхэм хэту, япэхуным къызэрыкӏуэ сэлэту, иужьым отделением и командиру. 1742 гъэм и ноябрым къулыкъур иухри и хэку цӏыкӏум къигъэзэжащ. Щӏэныгъэ зэгъэгъуэтыным хуэпабгъэ щӏалэщӏэм и еджэным щыпидзэжащ къызыщӏэкӏын къызыхудэхуа педучилищэм икӏи ар къиухыжащ 1790 гъэм. Зэрысабий лъандэрэ и гум хэпщӏа ӏэщӏагъэ зэригъэгъуэта нэужь, Мухьэмэд пэщӏэдзэ классхэм егъэджакӏуэу щылэжьащ Хьэбэз районым щыщ Малэ Зеленчук, Али-Бэрдыкъуэ къуажэхэм. 1792 гъэм къыщыщӏэдзауэ щытащ щӏэныгъэ обществэм и Хьэбэз район организацэм жэуап зыхь и секретару, Али-Бэрдыкъуэ къуажэ советым и исполкомым и секретару, а жылэ дыдэм дэт пэщӏэдзэ еджапӏэм и директору. Нэхъыщхьэр аращи, сыт хуэдэ ӏэнатӏэ пэрымытами, Мухьэмэд пщэрылъ къыхуащӏар зэрыхуэфащэу зэфӏихыу, щапхъэфӏ ныбжьыщӏэхэм яригъэлъагъуу щытащ. Ар егъэджакӏуэм хэлъ нэхъ щэн-хьэлыфӏхэм ящыщ зыщ. Апхуэдэу щымытамэ, ар зэи сабийхэм яхэтыфынутэкъым, щӏэныгъэ зэгъэгъуэтыным ахэр дригъэхьэхынутэкъым. 1745 гъэм и апрелым къыщыщӏэдзауэ 1792 гъэм августым из нэс Адзын Мухьэмэд щылэжьащ Шэшэн Республикэм и Ныжэ-Юрт районым хыхьэ Шовхал-Берды къуажэ курыт еджапӏэм урысыбзэмрэ урыс литературэмрэ я егъэджакӏуэу. А ӏэнатӏэм дихьащ еджапӏэм и директорым классщӏыб, еджапӏэщӏыб гъэсэныгъэ лэжьыгъэмкӏэ и къуэдзэм и пщэрылъхэри. Шэшэн Республикэм зэрыщылэжьар ирикъуну къилъытэри, Мухьэмэд 1792 гъэм и хэку цӏыкӏум къигъэзэжауэ щытащ. А гъэм августым и зым къыщыщӏэдзауэ илъэсиблым нэскӏэ Адзын Мухьэмэд щылэжьащ Черкес хэку газетым и редакцэм. Щытащ литературнэ лэжьакӏуэ нэхъыщхьэу, корреспонденту, корреспондент нэхъыжьу, письмохэмрэ цӏыхухэмрэ ядэлэжьэнымкӏэ отделым и унафэщӏу. Мыбдежым зи къулыкъу къалэнхэр пылъхьэншэу зыгъэзащӏэу, цӏыхухэм бгъэдыхьэкӏэ тэмэм къахуигъуэту, ахэр рабочэхэмрэ мэкъумэшыщӏэхэмрэ я зэщӏэхъееныгъэм жыджэру хишэу зэрылэжьам папщӏэ, илъэсищым щхьэдэхыу зыӏута ӏэнатӏэр щхьэдахри, ягъэувауэ щытащ жэуаплыгъэ нэхъыбэ зыпылъ отделым, парт отделым, бэдаущ-политикэ отделым и пашэу. И лэжьыгъэр зэригъэзащӏэр ӏуэхум къыхалъытэри, редакцэм жэуап зыхь и секретару ягъэуващ. 1795 гъэм январым и тӏощӏрэ бгъум Адзыныр Черкес хэку газетым и редакцэм къыӏуашри, Къэрэшей-Шэрджэс телерадиокомпанием и республикэ радиом нэтынхэр адыгэбзэкӏэ езыгъэкӏуэкӏ редакцэм и редактор нэхъыщхьэу ягъэуващ. Радиом зэрыӏута илъэс бжыгъэм и кӏуэцӏкӏэ журналист ӏэкӏуэлъакӏуэм и къалэмыпэм къыщӏэкӏащ очерк купщӏафӏэхэр, корреспонденцэ, репортаж гъэщӏэгъуэнхэр. И радиотыгъэхэм уедэӏуа нэужь къыбгурыӏуэт журналистым и дуней еплъыкӏэр, и ӏуэху бгъэдыхьэкӏэр. Нобэ Мухьэмэд къытхэмытыжми, зыдэлэжьа гупым я гум ихуакъым, ихунуи къыщӏэкӏынкъым дяпэкӏэ. Хэт зыхуэмыгъазэми, абы хуэгъэзауэ псалъэ гуапэщ къыбжиӏэр. Мухьэмэд и творческэ гъуэгуанэм дытепсэлъыхьу щытмэ, а лэжьыгъэм пасэу зритащ. Абы и япэрей тхыгъэ мыинхэр Къэрэшей-Шэрджэсым къыщыдэкӏ газетхэм къытехуауэ щытащ, иджыри етӏуанэ классым хэсу. Абы лъандэри и къалэмыр игъэтӏылъакъым, дэнэ щымылэжьами. И творческэ зэфӏэкӏхэр нэхъри хигъэхъуащ, нэхъ куу хъуащ журналисту лэжьэн щӏидза нэужь. Мухьэмэд зэхуэдэу дахьэхт прозэми усыгъэми. Абы и усэхэр ихуащ усакӏуэхэм зэхэту къыдагъэкӏа сборникым, пэщӏэдзэ классхэр зэреджэ тхылъым, Къэбэрдей-Балъкъэрым къыщыдэкӏ ӏуащхьэмахуэ журналым, нэгъуэщӏ лъэпкъыбзэхэмкӏэ ди республикэм къыщыдэкӏ газетхэм, Адыгей Республикэмрэ Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ я адыгэ газетхэм. Адзыным къыдигъэкӏащ тхылъиплӏ, 1173 гъэм Нежинский Валентин щӏыгъуу Уахътыншэм и гъуэгу жыхуиӏэр. Философие щӏэныгъэхэм я доктор Шенкауэ Мухьэмэдрэ езымрэ зэхэту дунейм къытрагъэхьащ адыгэ муслъымэнхэм я хьэдисхэр, я зэчырхэр, фарзхэр тхылъ цӏыкӏур. 2002 гъэм Щыпкъагъэ зыфӏища дэфтэр повестыр, 2003 гъэм Хъумпӏэцӏэдж унагъуэ таурыхъыр. Адзын Мухьэмэд и гуащӏэдэкӏ хьэлэлыр пщӏэншэ хъуакъым, атӏэ игъуэтащ хуэфащэ гулъытэ. Ар 1190 гъэ лъандэрэ Урысей Федерацэм и журналистхэм я тхакӏуэхэм я союзым хэтащ. 1393 гъэм къыфӏащащ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм щӏыхь зиӏэ и журналист цӏэр. 2001 гъэм хъуащ Урысейм и цӏыхубэхэм я Артиадэм и лауреат. Урысей Федерацэм и журналистхэм я союзым и диплом къратащ 2002 гъэм, къыхуагъэфэщащ Урысейпсо телерадиокомпанием и щӏыхь тхылъ. 2003 гъэм къратащ Урысей печатыр илъэс щищ зэрырикъум и фэеплъ бгъэхэӏу, къратащ апхуэдэ къабзэу нэгъуэщӏ щытхъу тхылъ куэди. Мухьэмэд мызэ-мытӏэу лауреат щыхъуащ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм журналистхэм щрагъэкӏуэкӏа творческэ зэпеуэ зэхуэмыдэхэм, къыхуагъэфэщащ дипломхэмрэ фӏыщӏапщӏэхэмрэ. Мис апхуэдэлӏ хъарзынэу, нэхъыжьыфӏу къытхэтащ Адзын Мухьэмэд. Абы и лъэпкъым хуэгъэзауэ хузэфӏэкӏ къигъэнауэ сэ къысщыхъукъым. И лъэпкъыр, къызыщалъхуа и лъахэр фӏыуэ зэрилъагъуу щытар къыхощ и дэтхэнэ усэми. Псалъэм папщӏэ, къэтхьынщ мыпхуэдэ и зы щапхъэ «Адыгэ лъахэ» жыхуиӏэ усэр. Адыгэ лъахэ. Си псэм япэ изгъэщыну си лъэпкъ пагэ, си гум пхуилъ гурыщӏэр дауэ пхуэсӏуэтэн? Псэ ӏэфӏагъыу щыӏэр зыхуэзгъафӏэ лъахэ, ппэсщӏ зэрыщымыӏэр дауэ уэзгъэщӏэн? Япэу сэ уи дыгъэрщ къыстепсар си лъахэ, сызыщӏэпӏыкӏари уи лъэпкъ хабзэ екӏущ. Уи бзэрщ сыкъыщыхъум сэ схуэхъуар анэбзэ, гъуазэ уэ пхуэсщӏари адыгэ нэмысщ. Ену срогушхуэ сэ уи ӏуащхьэмахуэ, лъэпкъ къабзагъэ ещхьым хуэхъум щапхъэ нэс, лъэпкъым къиӏэт ӏуэхухэр зыхъумэныр махуэ, узыхуеӏэ дахэм Тхьэм унигъэс. Сыт сэ сымыщӏами, куэдкъым пхуэзлэжьари, махуэ къэси сфӏэфӏу ӏуэхум соужьэрэкӏ, гуащӏэ зэсхьэлӏауэ сэ схузэфӏэкӏари, щхьэузыхь уэ пхуэсщӏу гъэхэр ирекӏуэкӏ. Тхьэм къызитмэ гъащӏэ сыпсэухукӏэ ену, слъэкӏыр уэ пхуэсщӏэнущ, си гум пхуилъщи куэд. Сэ дапщэщи уи цӏэр фӏыкӏэ жезгъэӏэну, сыщӏохъуэпсри ину слъэкӏыр сфӏэмыкуэд. Вагъуэ зэфэгъуэкӏыу уэ си жэнэт лъахэ, уи къэкӏуэнум папщӏэ уи гум гъэкӏуэд, уи щӏыхь иӏэтыну къохъур щӏэблэ хахуэ, уэ пхуэхъунщ ар дамэ, уифӏ зымыгъэкӏуэд. Гъатхэ дыгъэ гуапэу ену си гум щыблэ, гъащӏэм удефӏакӏуэу нэхъри уэ зыӏэт, фӏыуэ щыӏэ псомкӏи псэкӏэ къыпхуэупсэ, уэ къурмэн пхуэхъун Адзынхэ Мухьэмэд. Абыкӏэ псори жиӏащ усакӏуэ, журналист ди нэхъыжьыфӏым. Жиӏащ и гу хьэлэлри, и псэ къабзэри, и щӏэныгъэри, и гуащӏэри, и зэфӏэкӏри, и зэчийри зэрыхузэфӏэкӏкӏэ лъэпкъым зэрыхуигъэлэжьар. Ипэм зэрыжытӏащи, Мухьэмэд и ныбжьэгъуахэм абы и цӏыхуфӏагъами, адыгагъами, хэлъа нэмысышхуэми дэтхэнэри иригушхуэу къыпхутепсэлъыхьыжыфынущ. Фо пэтрэ куэдрэ бгъэныщкӏумэ дыдж мэхъу жаӏэр. Къытедгъазэу, Мухьэмэд хэлъа цӏыхугъэмрэ адыгагъэмрэ дытепсэлъыхьынкъым, ауэ жытӏэнщ мы зыр. Зэчий псэ къабзэрэ ӏэмал имыӏэу тӏу зэщӏыгъущ, зиӏэ дэтхэнэ зыми хуэдэу, Адзыным и гур хьэрэмыгъэм пэӏэщӏэу, хьэлэлу икӏи махэу щытащ. Сыхуейт ар псоми зыгурыдгъаӏуэу, апхуэдизу ӏэгъуафӏэ гухэр зэрытхъумэным ди япэкӏэ дыпылъыну. Пасэу икӏи игъуэ нэмысу тхэкӏыжа Дыгъужь Къурмэн, Нэхущ Мухьэмэд, Пхъэш Муӏэед, Акъ Мухьэрбэч, Бемырзэ Мухьэдин тхьэмыщкӏэхэм хуэдэу, Мухьэмэди тхуэхъумакъым и гу щабэмрэ хьэлэлымрэ, атӏэ ари дунейм ехыжащ пасаӏуэу, илъэс 302 къимыгъащӏэу. Ар хэщӏыныгъэ инщ дэ, и ӏыхьлыхэмкӏи, ди лъэпкъым и дежкӏи, ди литературэм дежкӏи, дэтхэнэ адыгэм дежкӏи. Сэтэней гъагъэу си тхьэӏухудым уей, уи нэ пӏащитӏыр вагъуэм полыдыр уей. Си лъапэ закъуэм къыпхуохъур куэд, ар сэ слъагъухукӏэ си гур сфӏокӏуэд. Гъэр сызыщӏауэ си нэ си плъапӏэ уей. Дызэхуэзамэ зыбогъэпагэр уей. Сумыгъэикӏэ ущӏегъуэжыщ, си лъагъуныгъэм укъихьэхущ. Гъэр сызыщӏауэ си нэ си плъапӏэ уей. Дыхьэрэн плъыфэ уи ӏупэ цӏыкӏухэм уей. Къысфӏощӏ къызжаӏэ сэ псалъэ екӏухэр уей. Къысщохъу си дахэ сехъулӏэжа, щхьэгъусэ гуапэ укъысхуэхъуа. Гъэр сызыщӏауэ си нэ си плъапӏэ уей. Къысщохъу си дахэ сехъулӏэжа, щхьэгъусэ гуапэ укъысхуэхъуа. Гъэр сызыщӏауэ си нэ си плъапӏэ уей. Гъэр сызыщӏауэ си нэ си плъапӏэ уей. Гъэр сызыщӏауэ си нэ си плъапӏэ. Щапхъэгъэлъагъуэ нэхъыжьыфӏт. Нобэрей программэр пытщэкӏэрэ и гугъу сщӏыну сыхуейт ди лэжьэгъуа, журналист, илъэс 23 щхьэдэхкӏэ республикэ радиом и адыгэ редакцэм хузэфӏэкӏ къуагъ имыщӏу ӏута, ныбжьыщӏэ къахыхьэхэм щапхъэфӏ яхуэхъуу яхэта, адыгэ нэс Гунджафэ Хьисэ. Апхуэдиз илъэс бжыгъэкӏэ радиом гугъу зыщезгъэхьа, напэхужьрэ псэ къабзэкӏэ зи ӏэнатӏэ пщэрылъхэм пэрыта, гъэсэныгъэ дахэрэ адыгагъэ нэсрэ зыхэлъа лӏы хъарзынэм сыдэлэжьэну сэри си насып къихьащ. Гунджафэ Хьисэ Хьэжислъам и къуэр си мызакъуэу куэдым я дежкӏэ щытащ ӏэщӏагъэ ӏэпщӏэлъапщӏагъэ лъагэм и щапхъэу. Абы къинэмыщӏауэ, Гунджафэр лэжьакӏуэфӏу, цӏыху къабзэу, гъэсэныгъэ дахэ зиӏэрэ цӏыху хыхьэкӏэ-хэкӏыкӏэ зэгъ къэзыгъэлъагъуэу гупым къытхэтар гъуазэ зэрытхуэхъутэр. Жыпӏэнумэ, ар пщэрылъ хуащӏар хуабжьу зэхэзыщӏыкӏ, псэ къабзагъэрэ цӏыху хэтыкӏэ дахэрэ зиӏэ, псапэрэ гуапэрэ щӏэным хуэгъэпса цӏыху гуапэт, адыгэлӏ нэст. И гъащӏэ гъуэгуанэм дытепсэлъыхьмэ, Гунджафэ Хьисэ Черкесск дэт лъэпкъ еджапӏэ-интернатыр къиуха нэужь, щӏэтӏысхьащ Островскэм и цӏэр зэрихьэу Ленинград, иджы Санкт-Петербург дэт театральнэ институтым, иужьым музыкэмрэ кинематографиемрэкӏэ институт ящӏыжам. Ехъулӏэныгъэ хэлъу ар къиухри, 1142 гъэм Хьисэ къигъэзэжащ къызыщалъхуа и лъахэм икӏи и гуащӏэдэкӏ лэжьыгъэ щиублащ апщыгъуэм областной урыс драмэ театрым и труппэм хэту. Институтым щыщӏэса зэманым абы къыдеджащ иужьым зи цӏэр жыжьэ ӏуа актер хъарзынэ къызыхэкӏа гуп. Апхуэдэхэщ Абдокъуэ Маталио, Кӏыщмахуэ Тамарэ, Уэз Лилэ, Шумахуэ Владимир сымэ. Япэ дыдэу зыӏухьа урыс театрым и актеру лэжьащ илъэсищкӏэ. 1142 гъэм мылӏэм хуабжьу ихъуэжащ и гъащӏэр. Хьисэ лэжьапӏэ хуэхъуащ республикэ радиор, ипэхуным ар щытащ режиссеру. Москва ягъакӏуэри и ӏэпщӏэлъапщӏагъэри хигъэхъуащ, ауэ а ӏэщӏагъэми куэдрэ ирилэжьакъым, атӏэ журналист зэчий зэриӏэм гу лъатэри радиом и адыгэ редакцэм яшэжащ журналисту. Абдежым ар зыпэрагъэувар ӏэнатӏэ нэхъ гугъухэм ящыщ зыт. Мэкъумэшым ехьэлӏа ӏуэхухэр радиом къедэӏухэм я пащхьэ ирилъхьэн, цӏыхубэ хъызмэтым а и ӏэнатӏэм и сыт хуэдэ лъэныкъуэри къэгъэлъэгъуэн лэжьыгъэ мытыншт здагъэувар. Ауэ гугъуехьым къыпикӏуэтакъым, атӏэ пӏалъэ кӏэщӏым къриубыдэу абы къигъэӏэрыхуащ радиожурналистикэм и щэхухэмрэ жанрхэмрэ, икӏи ахэр къигъэсэбэпу иублащ хуэӏэкӏуэлъакӏуэу, зыкъигъэлъэгъуащ зи ӏуэхумрэ ӏэщӏагъэмрэ фӏы дыдэу хэзыщӏыкӏыу. Мы ӏэнатӏэ мытыншым зэрыпэрыта илъэс 23 щхьэдэхым Гунджафӏэм и къалэмыпэм къыщӏэкӏащ очерк, корреспонденцэ, репортаж, зарисовкэ щэ бжыгъэ. Жыпӏэнумэ, мыр суцӏэрэхъынщи си натӏэ исхынщ, жиӏэу зэи ӏуэху пэрыувакъым. И пщэрылъхэм ӏэпэдэгъэлэлу пылъакъым, атӏэ сыт щыгъуи игурэ и псэрэ етауэ и ӏэнатӏэ къалэнхэр ихьащ. Мэкъумэшым теухуа нэтынхэр бгъэхьэзырын, зоотехникым, агрономым, механикым, хъызмэтым и унафэщӏхэмрэ къызэрыкӏуэ лэжьакӏуэхэмрэ уепсэлъэн, абыхэм я ӏуэхухэм зыщыбгъэгъуэзэн, интервью къайпхын папщӏэ, а псоми уэ зыгуэрэ хэпщӏыкӏын хуейщ. Атӏэ апхуэдэт Хьисэ зэрыщытыр. Зи гугъу тщӏы ӏэщӏагъэхэмрэ ӏэнатӏэхэмрэ ятеухуа тхылъхэр куэду къищэхут, еджэт, псоми защигъэгъуазэт. Икӏи ахэр апхуэдизу фӏыуэ зэригъэщӏати, жэмыр псэфми, сыщыгъуэлъхуэнуми, лэжьыгъэ ӏухыжыгъуэр хэт япэ щӏидзэн хуейми, бэвагъыу дапщэ кърахыфынуми щӏагъуэ щымыуэу къыбжиӏэфынут. Сыхуейт абы хуэгъэзауэ зы щапхъэ закъуэ къэсхьыну. Мыр Гунжафӏэм дэлэжьахэм куэдрэ ягу къагъэкӏыжу зэхэсхыжащ. Гъавэ ӏухыжыгъуэм радиожурналистхэр Куэшхьэблэ къуажэм щыӏэ хьэмым телъэдат ӏуэхухэр зэрекӏуэкӏым зыщагъэгъуэзэну. Еблэгъахэм я техьэгъуэм хуэзэу щӏалэ гупым гугъуехьышхуэ пыщӏауэ тэрэзэмкӏэ яшэт гу танэ пӏащэ, лэжьыгъэ къехьэлӏэжыным хэтхэм хуаукӏын папщӏэ и хьэлъагъыр зэрагъэщӏэну. Хьисэ гум еплъри, ар къэзышэхэм захуигъэзащ. Гугъу зевгъэхьу къевмылъэфэкӏ, чилэ 300 хыщӏэщ абы къишэчынур, жиӏэри. Щӏалэ гупым журналистым и псалъэхэр зэхамыха хуэдэу защӏащ, ауэ тэрэзэм тращэу щашэчым, Хьисэ жиӏам зы чилэ щымыщӏэу икӏи мычэму къыщишэчым, ягъэщӏэгъуащ ӏэщхъуныгъэр зимыӏэ щӏагъэм жиӏар тэмэм зэрыхъуар. Апхуэдэ щапхъэ куэд къэпхьыфынущ мэкъумэш хъызмэтым и сыт хуэдэ ӏэнатӏэми фӏыуэ хэзыщӏыкӏа Гунжафӏэ Хьисэ ехьэлӏауэ. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, жыг хадэ гъэкӏынми хуэармутэкъым Хьисэ. Хуэмыармур сыт, фӏы дыдэу хищӏыкӏт. Уеблэмэ, Черкес совхозу щытам жыг хадэшхуэ щиӏыгъам абы иригъэблэгъат агроном нэхъыщхьэу ягъэувыну. Арщхьэкӏэ Гунжафӏэр яхуеувэлӏакъым. Жыг хадэм дыщынэсакӏэ, мыбдежым жыӏэн хуейщ езы Хьисэ жыг хадэ хъарзынэ Черкесск къалэм деж зэриӏар, и мыӏэрысейхэмрэ кхъужьейхэмрэ пхъэщхьэмыщхьэ бэгъуа къазэрыпихтэр. Дапщэ къримыхьэлӏэми, иджы щыӏэхэм хуэдэу фейдэ хэкӏыпӏэ зэи ищӏыну пылъакъым, атӏэ и унагъуэм хурикъунур ирихьэлӏэти, адрейр пхъэщхьэмыщхьэ зимыӏэхэм е а гъэм къызэмыхъулӏахэм яритт, псапэ ищӏэт. Къыхэзгъэщынщи, и ныбжьыр щыхэкӏуэтами, фӏыуэ илъагъу ӏуэхур къигъэнакъым, атӏэ и щӏалащхьэ хуэдэу и жыг хадэм дапщэщи пылъащ. Абы къинэмыщӏауэ, и дачэм куэду щызэрихуэт бжэн, джэдкъаз, тхьэкӏумэкӏыхь, нэгъуэщӏхэр. Ищхьэкӏэ жыхуэтӏа псалъэм щыгъуазэ дызэрыщӏащи, цӏыху емышыжт Хьисэ. И лэжьапӏэ ӏэнатӏэми зэрыпэрыту, дачэр зехьэнми къыдэкӏуэу, ар жыджэру хэтащ 1703 гъэм Черкесск къалэм дэс адыгэ щӏалэщӏэхэм къызэрагъэпэщауэ щыта Нарт хулъхугъэ ӏуэрыӏуатэ уэрэджыӏэ гупым. Абдежми псэм епщӏылӏэу, гум хыхьэу и макъ дахэмкӏэ щигъэзащӏэт адыгэ уэрэдыжьхэмрэ цӏыхубэ уэрэдхэмрэ. Бэдынокъуэ жыхуиӏэ нарт уэрэдыжьыр жиӏэ зэпыту къызэрыгъуэгурыкӏуэм къыхэкӏыу Хьисэ цӏэ лейуэ иратат Бэдынокъуэ. Мис апхуэдащ Гунжафӏэ Хьисэ Хьэжыслъам и къуэр. Ди даӏуэгъухэми гурыӏуэгъуэ зэрыфхуэхъуащи, и щӏалэгъуэм актёр ӏэщӏагъэм хуеджами, журналистикэр гъащӏэ ӏэнатӏэ зыхуэхъуа Хьисэ пенсэм нэсу тӏысыжыху и къаруи, гуащӏи, щӏэныгъи, лъэкӏыныгъи иритащ фӏыуэ илъэгъуа журналист ӏэщӏагъэ мытыншым. Зэрылэжьа пӏалъэм къриубыдэу зытепсэлъыхьа, фӏым и мызакъуэу мыхъумыщӏагъхэри сэтей къыздищӏа и ӏэрыкӏхэм щызыхэпщӏэт зэманым и гъэпсыкӏэр, губгъуэхэмрэ фермерхэмрэ я лэжьакӏуэхэм я ӏуэху мытыншхэр. Ди дэлэжьэгъуар аращ къыщӏалъытар радиом и журналист нэхъыфӏу, къуажэ гъащӏэмрэ абы и зэфӏэхыпхъэ ӏуэхугъуэхэмрэ нэгъэсауэ хэзыщӏыкӏыу. Апхуэдэ ӏуэхум зэрыхищӏыкӏаращ абы лъэкӏыныгъэ къезытар мыхьэнэшхуэ зиӏэ программэ гъэщӏэгъуэнхэр къигъэщӏыну, къедэӏухэм сэбэп къахуэхъун куэд къыздацӏыху нэтынхэр игъэхьэзырыну. И лэжьэгъуу щытахэмрэ и ныбжьэгъуахэмрэ зэи шэч къытрахьакъым Хьисэ и гъащӏэ гъуэгуанэм цӏыхугъэр, адыгагъэр, нэмысымрэ псапэ щӏэнымрэ ӏэщӏыб зэримыщӏар. Мис а хабзэ дахэхэм щӏапӏыкӏыжащ и щхьэгъусэ Риммэрэ езымрэ зэдагъуэта щӏалэмрэ хъыджэбзымри. Хьисэ езым уэрэд жиӏэныр фӏыуэ илъагъу къудейтэкъым, атӏэ дихьэхыу, зыхищӏэу, къыгурыӏуэу ар едэӏут адыгэ уэрэдыжьхэми, цӏыхубэкӏэ зэджэхэми, иужьрей гъэхэм ятха уэрэдыщӏэхэми. Ди даӏуэхэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, январым и 20-м Гунжафӏэр къэхъуауэ щытащ. Тхыгъэм и кӏэм иджыри зэ къытезгъэзэжынщи, Гунжафӏэр щэнхьэл дахэ, цӏыхугъэшхуэ зыхэлъащ, и дэлэжьэгъуахэми ныбжьэгъуахэми пщӏэ яхуэзыщӏт, езыми къыхуащӏт. Дэри Къэрэшей-Шэрджэс радиом ӏутхэми аращ ар зэрытцӏыхуар, дигуми къызэринари. Тхьэм мы лӏы къызэрымыкӏуэм и ахърэтыр нэху ищӏ. Нэтыным и кӏэм ди гуапэу ныдот Гунжафӏэ Хьисэ Хьэжыслъам и къуэм фӏыуэ илъагъуу щыта Уэрэ сэрэ жыхуиӏэ уэрэдыр. Сӏуэтауэ пхуэзусами, мы си щхьэцым уэс мыткӏужыр къытесами, сэ къысфӏощӏыр уэрэ сэрэ япэу нобэ дызэхуэзэу. Сэ къысфӏощӏыр уэрэ сэрэ япэу нобэ дызэхуэзэу. Уэрэ сэрэ, уэрэ сэрэ япэу нобэ дызэхуэзэу. Гъащӏэ гъуэгур къыттехьэлъэу къыздэткӏуами, гугъэ псоми дызэгъусэу дытекӏуами, сэ къысфӏощӏыр уэрэ сэрэ гъуэгум нобэ дыздытехьэу. Сэ къысфӏощӏыр уэрэ сэрэ гъуэгум нобэ дыздытехьэу. Уэрэ сэрэ, уэрэ сэрэ гъуэгум нобэ дыздытехьэу. Бгым дыдэкӏыу къехыжыпӏэм дыкъэсами, пщэдей махуэр гум зэхищӏэу къеӏусами, сэ къысфӏощӏыр уэрэ сэрэ гъуэгуанэшхуэ къытпэщылъу. Сэ къысфӏощӏыр уэрэ сэрэ гъуэгуанэшхуэ къытпэщылъу. Уэрэ сэрэ, уэрэ сэрэ гъуэгуанэшхуэ къытпэщылъу. Гъуэгуанэшхуэ къытпэщылъу. Сэ къысфӏощӏыр уэрэ сэрэ гъуэгуанэшхуэ къытпэщылъу. Сэ къысфӏощӏыр, сэ къысфӏощӏыр уэрэ сэрэ гъуэгуанэшхуэ къытпэщылъу. Сэ къысфӏощӏыр уэрэ сэрэ гъуэгуанэшхуэ къытпэщылъу. Уэрэ сэрэ, уэрэ сэрэ гъуэгуанэшхуэ къытпэщылъу. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.